La livella sarebbe quello strumento che usano i muratori per livellare i muri. Dunque, ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Eh, ognuna l'è da fare questa crianza, ognuna ha da tre questo pensiero. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il logolo marmoreo 'e Vicenze. St'anno mi è capitata un'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Madonna, se ci pensi che paura, ma poi facette un'anima e coraggio. Il fatto è questo, statevi a sentire. Si avvicinava l'ora della chiusura, io toma toma stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovico e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma che la corona in coppa a tutte, sotto una croce fatta in lampadine, tre mazze rose con una lista a lutto, cannella, cannelotte e sei lupine. Proprio attaccata alla tomba di sto signore, c'è stava una tomba piccerella, abbandonata, senza manco un fiore, per segni solamente una crocella. E in coppa croce appena si leggeva Esposito Gennaro nel turbino. Guardandola con pena mi faceva sto porto senza manco una lumina. Questa è la vita, in capo a me pensava, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Sto povero Maronna si aspettava che pure al lato mondo era paziente. Mentre fantasticava sto pensiero si era già fatto quasi mezzanotte e i rumanetti chiusi, prigionieri, morti di paura, annanzi ai canalotti. Tutto a un tratto che vega lontano, due ombre avvicinarsi alla parte mia, pensai sto fatto a me mi pare strano, sto scitato, dorme, o è fantasia? Ah, che fantasia, ero marchese, con tuba, a caramella e con pastrano. Chi l'ha da presso il suo brutto arnese, tutto fedente e con una scopa a mano. E chi certamente non c'è nada. O morto poverino, l'ho scopato io. In questo fatto non ci vede chiaro, sono morto e se ne tirano a quest'ora. Ma potevano stare me quasi un palmo, quando marchese si fermò e botte, s'avote e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro, giovanotto, vorrei saper da voi, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava, sì, inumata, ma seppellite nella spazzatura. Ancora oltre, sopportar non posso la vostra vicinanza, puzzolente, fa duopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia. Io non avessi fatto questo torto. Mia moglie è stata a fare sta fesseria. Io che potevo fare? Io ero morto. Se io fosse vivo vi farei contento. Pigliasse la casciolella che è qua tossa e proprio voi in questo momento me ne trasessero in una fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglia alla violenza. Fammi a breve, piglia sta violenza, la verità marché mi sono scucciato di sentire e si perde la pazienza, mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti grida adesso? Non ho Dio, che dentro può capire che si mi uguale, morto sei tu e morto so pure io, ognuno come nato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti? Paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali. Tu qua Natale, Pasqua e Epifania. Tu vuoi mettere in capo in da cervella che stai malata ancora di fantasia. A morte, sai che è una livella, un re, un magistrato, un grand'uomo. Trasendo sto cancello ha fatto punto che ha perso tutta la vita e pure un uomo. Tu non ti hai fatto ancora questo conto. Perciò, stammi a sentire, non fuori estiva, sopportami vicino che ti importa. Sti pagliacciati fanno solo le vive, noi siamo serie, apparteniamo alla morte. Porca miseria.